Assalamualaikum peminat. Sekarang kita duduk depan Masjid Agung deh. Tuban deh. Tuban ialah satu bandar, satu amper. Masjid Agung ialah masjid tengah deh, Masjid Kelang deh. Sepanjang kita Masjid Nara deh. Kita nak pergi bawa peminat pergi di kubur Sunan Bonang. Sunan Bonang ialah satu orang anak Sunan Ampel deh. Hak jadi dalam 9 orang hak Wali Songo deh. Sunan Bonang dia dalam dakwah dia tu dia ada ambil pakai alat muzik untuk dakwah. Pada cara dakwah dia tu adalah lalu satu tu dia ambil muzik main dalam orang Jawa duk main tong teng tu dah. Untuk mendakwah, lepas tu dia satu orang yang buat seperti syair deh. Untuk syair tu mendakwah dah. Kita panggil syair deh. Dia tengok di dia cantik benar dah. Dia buat sepona Madinah ada payung deh. Tengok rupa-rupa masjid deh. Masjid di Indonesia sekarang lah ni tak ada beda tengok tu. Molek-molek dah. Betul, jual lagu ni betul ikat lagu ni. Apa panggil di sini? Buah apa? Lontar. Oh, mak saya buah tar. Lontar. Tengok dia buat banyak-banyak makam mak kita pergi dah cara nak banyak tu orang masuk tubik tu dia ada tutup seller dah. Seller ke tempat jual pun lagi Jepun pergi bila kita masuk ataupun jalan tubik tu mana kata jalan dia buat kita masuk tubik tu. Dia ada tempat jalan seller pada tempat teh dah. Oh, ni baju orang tok akar. Pernah baju apa dah? Tokong. Mana makam? Pelak ni. Ya wak jadi paksa kita kena jalan mari tempat orang jual. Sunan Bonang ni satu anak Sunan Ampel dengan Sunan Darjat. Ini masjid dia. Ini masjid. Ini makam. Pintu keluar, pintu. Saya dari Patani Pasar. Sekarang saya buat Islam ke Nusantara. Di hubungan ke Patani, Kelantan ataupun di Jawa ialah kerabat sama. Seperti saya mari di Ibrahim Asmoro. Ibrahim Asmoro ialah bapa saudara Wadi Hussein. Ialah ada masjid tertua di Patani. Di Patani. Mana kata hubungan Wali Sunan Ampel dengan Wadi Hussein ke sana ialah sepupu. Untuk Sunan Bonang. Namanya adalah Syekh Mahdum Ibrahim, itu namanya. Kemudian dari silsilah beliau adalah putra dari Sunan Ampel. Iya, Sunan Ampel itu adalah anak dari Ibrahim Asmoro-Konti. Iya, yang itu kalau diruntut juga dari Cempa katanya. Jadi dari Patani masih ke sana ya. Ya kalau sekarang mungkin sudah masuk mana? Masuk Cina ya sekarang itu di Campa itu. Ya. Kemudian masuk di Indonesia. Kemudian Sunan Ampel itu punya anak. Di samping Sunan Bonang adalah Sunan Derajat di Lamongan. Ini tadi sudah dari mana? Sudah Derajat. Ya, itu ada. Jadi yang Sunan Bonang di Tuban, kemudian Sunan Derajat di Lamongan tadi. Setelah di Tuban, daerah wilayah pengembangannya. Jadi Sunan Bonang itu kalau kita termasuk orang yang multi keahlian, multi sikap, multi budaya. Dia seorang faqih, dia seorang alim, ya, yang ahli dalam agama. Kalau dulu kan tantangannya masih
masih langsung berhadapan orang sama orang. Ya. Orang sama orang. Iya, jadi kalau berlawanan tuh langsung dicegat, langsung berhadapan begitu. Sehingga dari situ banyak cerita-cerita tentang Sunan Bonang. Nah, Kalijogo. Jadi Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo. Iya, Sunan Kalijogo. Dia muridnya. Murid. Iya, muridnya Sunan Bonang. Sunan Bonang. Sunan Kalijaga. Iya. Kan dulu itu dia jadi penyamu. Iya, jadi penyamun. Namanya Berandal Lokojo. Iya. Dia menjadi Sunan Kalijogo, Sunan Kalijogo, Sunan Kalijaga itu akhirnya juga menjadi wali yang sakti juga. Ya, ceritanya banyak nanti. Dalam 9 wali songo ada Sunan Kalijaga. Iya, itu dari Tuban juga. Putranya bupati. Kemudian kalau Salenta yang sisi kebudayaan, Sunan Bonang terkenal juga budayawan. Beliau mencipta gamelan, alat musik yang terdiri dari kuningan yang ditabuh itu namanya bonang. Bonang itu bentuknya. Itu nama bonang itu. Iya, itu pencipta itu, dan juga banyak gending-gending nyanyian Jawa yang diciptakan itu. Dari sisi budaya. Cak Nun MH Ainun Najib, budayawan Indonesia. Oh, budayawan. Iya, itu nyanyian yang namanya Tombo Ati itu juga diciptakan oleh Sunan Bonang. Itu isinya adalah nasihat dalam bahasa Jawa Indonesianya, pitutur Jawanya itu akhirnya nasihat bahwa hati itu memang dia tasawuf, pendidikannya lebih kepada hati. Iya, hati itu bisa baik, bisa itu apabila ada 5 perkara. 1, membaca Quran dengan dia diresapi maknanya. 2, sholat malam. Yang ketiga berpuasa. Kemudian yang keempat harus kumpulan dengan orang soleh. Kemudian zikir malam harus yang lama, ada 5. Itu juga pitutur. Itu adalah dari sisi budayanya. Kemudian dari sisi metode dakwahnya, dia itu memasyarakat. Jadi di mana-mana di masyarakat, ingat bahwa saat itu masih dikuasai masyarakat Hindu Indonesia. Karena dia tidak menggunakan kekerasan, tidak tapi dia menyelami budaya sehingga di mana-mana dia terima. Jadi banyak wali-wali dulu tidak hapus budaya deh. Oh iya, dia hapus ya. Jadi mengadopsi semua budaya itu termasuk. Iya, diadopsi, jadi sehingga budayanya tetap, ada tari, ada musik itu tetap, bahkan wayang itu yang menciptakan wali juga sekarang di mana-mana. Tahu ya wayang? Sunan Kalijaga wayang, wayang Melayu lah. Iya, aslinya akan Jawa itu. Wayang Jawa. Cerita-ceritanya terutama kan ikon yang besar di wayang itu kan Jimat Kalimosodo, Kalimasada. Iya, 5 itu kan 5 gitu. Sebenarnya dia adalah rukun Islam yang kelima itu yang menjadi ikon keunggulan Pandowo Pendawa menjadi gitu. Iya, mana ya dalam di situ. Ini kita nak masuk di makam Sunan Bonang dah. Tengok makuk pinggir lama-lama dah dia mari sini dah. Assalamualaikum. Alhamdulillah deh, hari ini kita sapa di makam Sunan Bonang deh. Lepas tu kita nak terus pergi pada Kudus pula deh. Kita kena bakar masa banyak ratus kilo pula deh. Hari yang kedua hari ini. Hari yang mula-mula kita sapa, hari yang mula-mula deh, hari ini yang kedua. Hari ini kita berapa dah wali? 4 dah. 4 dah. Kita nak pergi ke Kudus pula deh. Sunan Kalijaga, Sunan Demak ke apa pula. Kita kena bakar jalan ni belah petang ni. Sebelah petai sapa malam dia. InsyaAllah dah. Peminat jumpa tanah pula.